Bonjour. Vous êtes là, le pain, il appelle le Tijan. C'est un spécial. Ouais, spécial, c'est que ça dedans. 3 viandes. 3 viandes. Bah ouais, quelle viande est proposée? Et normalement, c'est toute viande que voilà. Ok, bah poulet alors, Mais avec merguez. Et vous êtes là, agneau? on fait pas. Sentir. Ouais, ça. Moi, pas fort. Non, les bons moments de pauvre. Moi, prénom. Loïc, s'il te plaît. Oui. Il fait tout de suite. Mais faire au 7,50. Un limonade avec, s'il te plaît. Un code citron. Il y a 8 tout ça. C'est bon. Vous voulez que je te dise après? Après, c'est bon. Ouais, le pain est gros. Peut avoir limonade avec, s'il te plaît? Bon appétit. Merci beaucoup. Bonne journée à vous. Bon, maintenant, il y aura d'un petit place pour pose ma fesse, pour manger mon pain tranquille. Mais la bonne gâteau à la mange, t'es là, ben à part Amazon déchets. Ça, tu déconnes, les gars. Bon, c'est lui le sujet de la vidéo. C'est lui la star. Regarde gros pain, là, comment elle allait être trop bonté. Là, ça baise un bouchée dans la bouche. Toute bonne saveur, ça remontait d'un coup. Le sarrassive, le poulet, le merguez, le fromage gratiné, le petit sauce verte par-dessus, il est juste magnifique, les gars. Vous autres, viens t'es là, chez Tijan à Saint-Leu. Obligé baiser un petit gros gicote à la fin, pour faire descendre des émotions tellement que le nafé, elle est bon.